KNC Hanjanglangso Regional Committee Extended Meeting amei Sangtihidi SYJ asahem along kepaman pon. Paipai chiklo niphai 26 arni, lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Sangtihidi SYJ asahem along KNC Hanjanglangso Regional Extended Meeting amei kepaman pon. Lasonsi KNC Hanjanglangso Regional Committee Extended Meeting along mei chari pon Rani Teronpi japonsi alohi aman apeng pen kachetongdun KNC CEC ameipi Protima Enghipi anparta SYJ Bokajan District Committee pen kachetongdun Harbinson Timung, Rocky Tokbi atum sitame chetongdun. Lasonsi labangso amei along pen an so-arlo atum kesung kachetong nang aputhak sitame koson pensi kachepajokji ma lapen anparta kesung kephodang atum aphan sitame justice kelongji ma aphan jasemet pet KNC kepangtangji aphan lapen anparta Bokajan District along sitame KNC kosonsi kepangtang nangji ma aphan KNC CEC ameipi Protima Enghipi ahin pen penang an chethan chimum ponsi mei mesen pen pajut pon longlo. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Tang tarik 1 Paipai. Labang ke nelitum 12 angdeng KNC Central Committee General Conference do ponlo. Lasi halaso conference do alongsi nelitum penang an alam chethan chimum pon padolo. Lapen birta kelong ateng pulo tangte penang an Karbi Anglong arlo so-arlo aphan kelangrem kachenek lahai kepathi lahai penang an a-incident dopik. Lasi lahai hui kosonsi ilitum a-society pen so-arlo aphan lahai kachenek kaholo kepavirji ma. Laso aputhaksi jasemet non puthot so-arlo asong kepangtang nangji akenangsot pusi nelitum matha. Lasi ahavar tin sitame nelitum bangso extended amei abangke nelitum padopon, lasi pini ladak padopo asonsi penap abangke nelitum Phuloni along sitame padoji, asonsi along kaprek kaprek along sitame nelitum puthot so-arlo atum kachesong kepangtang lapen cherok tong nangji aputhaksi bangso amei abangke kepadopon. Lasi ladak ahavar sitame nelitum penang an abirta along jasemet la Nagaland kedai pen chenglok laso National Highway laso krong lut laso along penang an a-Karbi aso-arlo atum abangke laso victim kemanang lason theklong. Lasi penang an human trafficking a-case sitame do, lapen penang an abangke laso human trafficking a-case along sitame arta kijum so-arlo atum aphan kejor kenam lapuson abeha lason keklem atum ta do pusi birta long. Lapen penang an Nagaland ahoi kedai, penang an a-hotel along abangke lahai abeha pen so-arlo aphan isi kelangrem laso asai langno abangsi non abangke kachihung ason theklonglo. Pen ladak tame achu alom helang isi aghotona do. Dak Dilaujan along sitame isi sangti amohol illegal so sangti kiphur amen pen haladak abangke konat konat pen one kaprek kaprek akhei atum vangsi dak truck driver atum lahai dumper driver atum abangke ladak adung arai arong alom so-arlo atum aphan kelangrem lason a-case si keklang sitame dokok. Penang an along abangke ilitum Karbi akhei atum abangke hem sitame chehelo vingvang ason do. Laso chehelo vingvang asoi cho-ensi alanglitum abangke chomosoi dam pen, chongthui dam pen, chobai dam pen, cholangrem. Jo lason asai dak penang an kedo pusi birta long. Lasi lahai hui aputhak kosonsi ilitum dak so-arlo atum sitame cheroktok pen ilitum ladak kedo thekji ma, lapen ladak ilitum arong rup ajo sitame lahai aputhak abangke chethan chimum abangke akenangsot. Kali pulo tangte pini bepar nangkeklem amen pen, pini lahai ason ason a-business amen pen abangke ilitum akhei aso-arlo aphansi pini abangke victim ason kemanang. Pen penang an alam karjulong ateng pulo tangte alam keklangkle ta do, lason ta karjulong do. Lasi laso along pulo tangte kosonsi ilitum so-arlo atum kepaphrang theklang, kosonsi ilitum kacharlidun theklang, kosonsi ilitum kaprek kaprek bangso kepaphrang akhei ateng ilitum paphrang theklang. Lasi lahai hui so-arlo aphan kelangrem kedokok, lahai kejor kenam ahormu ason kepinchong, laso abangke nelitum KNC ahin pen abangke nelitum chedon thekthe, pen KNC pen laso aputhak abangke nelitum sodak pen pinrem ponlo, lapen ladak penang an bang hem kedodun amen pen sitame so-arlo aphan labangso kachenek lapen kepathi lason a-incident sitame keklang do. Hadak Sumila Ronghangpi le kephochot lason kali. Dak ilitum laso ahavar sitame Japralangso along sitame so-arlo aphan kelangrem pen kepathi. Jo lason aghotona sitame kedokok labangke ningduklo. Lapen lahai hui abangke avedet nangji. Jasemet non theklong, pini BJP asorkar kevang pen alanglitum kaningje abangke Beti Bachao Beti Padhao pusi ningjelo. Sitame non BJP sorkar vangdet pen abangke Beti Bachao kalilo, Ansose si so-arlo atum aphan kelangrem kachenek abang ke kilit par asonsi dokok. Labang ke ilitum ladak Balipathar mate ilitum laso havar chot kali, pini abang ke detpi angkang ta jongsi langdam pulotangte ilitum theklongji. Delhi rongsopi along sitame haladak kopiloma, Wrestling Federation of India chairman pen amatsi players atum aphan kacholangrem. So alam aputhak ke haladak Jantar Mantar along sitame Vinesh Phogat pen Sakshi Malik atum pen chenglok penang an atum abang ke kachesong padolo. Laso kachesong pado sitame sorkar pen thangnat kechokche abangphu aphan kenep kangsai avedet. Supreme Court pen intervene aphi si a-case sitame register. Jo lason pina. Lasonsi ilitum theklong, konatma BJP sorkar kachari haladak abang jasemet so-arlo aphan laso kelangrem abang ke theklong. Labang ke non hejong ilitum theklonglo dak North East ahavar sitame Manipur along. Haladak sitame isi Meitei lapen Kuki akhei angbong sorkar atum abang pacharvo dut ajok ST alam pen punon, pini poppy cultivation alam pen punon, lapen ladak inglong aso thoi aso alam pen punon, haladak abang ke pacharvo dutlo. Labangso charvo dut along sitame kopiloma ilitum theklong abang ke jasemet so-arlo atum abangsi isi kesung kepho abang ke kachetong nang. Labang ke detpi lapen international along sitame laso news abang ke klangdetlo. Je haladak Kukipi atum aphan ape ri phlok lapen alanglitum aphan parade kepadam, procession kepadam. Lake kopilo? Haladak sorkar avedetlo ma? Haladak tame sorkar do. N Biren Singh asorkar, BJP asorkar. Tame laso sorkar do sitame lahai hui akam kepaklem long abang ke kopi pulo? Lake konatsi so-arlo aphan keraikom lang? Jo lahai hui so-arlo aphan jitu kelang plot kelangrem kilit parpik. Laso aputhak abang ke nelitum ning duk. Lasi lahai hui aghotona aputhak chiniji aphansi nelitum la August achiklo lo, tarik 10 pen tarik 13 neli methang mas tame dunlo. All India laso isi a-team nelitum dam haladak. Haladak IPOA ta do, lapen Lawyers Association do, lapen CPIML party atum sitame do, lapen dak Karbi Anglong mas tame neli ahin pen dunsi haladak penang an kesung kepho so-arlo atum aputhak sitame haladak chingki chethan dam. Si haladak abang ke lason lo, non abang ke halaso naked parade along so-arlo atum aphan abang sitame isi relief camp along sitame alanglitum non tame do nanglang. Lapen haladak ke lason lo, isi khei aso atum aphan, inglong aso atum aphan abang ke kosonsi alanglitum hadak tame amethang alongri kepachedo longledetji ma. Laso abidi langlo si keklem. Lapen jasemet haladak tame laso mining mate inglong ajo laso harlong ador keso punon kaprek kaprek laso a-minerals ahormu kosonsi corporate aphan, company aphan kipidetji ma, halaso abidi langno sitame haladak do pusi nelitum chini. Lapen haladak arat atum tame ningje, Meitei atum tame ningje, lapen Kuki atum tame ningje. Je alanglitum kipu abang ke, jongsi sorkar atum nini nithom angbong jongsi alangtum laso control dun ason tangte laso kacharvo la-an ridedetji, laso si alanglitum abang apu. Tame sorkar adokok sitame lang-un-throk. Puke Assam Rifle do, Manipur Police ta do, Army ta do, haladak international a-border, Myanmar pen a-border ko ajoine si penang an a-force abang ke do. La-an dokok angbong ta kosonsi bang 100 ra bang 50 bak amonit ke kechilong lo. Kosonsi haladak suri suri amonit ahem ari che-o nangkoklo. 50,000 suse abangphu abang ke non displace lo, hadak ke displacement lo. Angton arong tame me churlirlo, jo lason ding ha. Lasi sorkar atum kopi pusi amethang a-duty chiklemkledet ma, labangsi jasemet abang amanghu menelo. Lasi labang ke kaprek kali, non kevangji 2024 labangso Lok Sabha election aputhak alanglitum isi a-game plan do. Ladak abang ke khei atum aphan abang pacharvosi alanglitum kosonsi laso political ale keche-enji ma, laso abidi langno pusi pini abang ke penang an intellectual atum sitame pini abang ke kaningje dokok. Lasi ladak ilitum Karbi Anglong sitame theklong. Dak abang ke ilitum ahoi alam pen, jasemet ahoi adui alam pen sitame Karbi Anglong arat abang ke kaike tame isi akesung kachetong nang ason dokok. Labang ke lapunat Nagaland, Nagaland pen ahoi, lapen hapu West anat abang ke Meghalaya pen ahoi. Kaike sitame suluk sodak asonsi dokok titi. Ahoi along kedo arat atum abang ke haladak alanglitum an e-ong kechoji aphan, ajo kosonsi kepangthangji ma, laso aphan sitame alanglitum kematha nang akesung si kechetong nang. Non hejong lang haladak sitame Tapat along sitame puthot hem me nai kaithu lason aghotona dokok. Lasi haladak penang an kosonsi border arat aphan keraikompo. Lake komatlo pini arpu ke. Lasi ladak Karbi Anglong a-guardian pulotangte komatlo. Pini Karbi Anglong a-guardian pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council atumlo. Lasi Council Authority pensi pini Karbi Anglong arat akesung abangke alanglitum langchari nangji, lapen raikom sitame alanglitum pinangji apotlo. Ta pini abangke Karbi Anglong arat atum abangke methang alongri si kebe keche ason kedo nang. Hormu ahu cheparpu pon kraisi pini abangke alanglitum haladak arong pen tame nangkekat nang lasonsi dokok. Labang ningduk alamlo, lasi lahai hui jongsi cheraikom thekthe pulotangte, laso sorkar kedo pen kopilo ale. Karbi Anglong ahoi adui raikom thekthe, rat akesung aphan jongsi alanglitum address thekthe raikom thekthe pulotangte. Athe sorkar abangke isivet. Dak Karbi Anglong ta BJP asorkar. Ha central government ta BJP asorkar. Lapen Meghalaya along sitame alanglitum NEDA a-partner. NDA alongsi alanglitum laso adrigiding sitame kacherap do. Pulotangte pi apotsi lahai ahoi alom pachar gosai. Pini abangke matha memelo. Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Conrad Sangma, Assam a-Chief Minister lapen Meghalaya Chief Minister lapen Union Home Minister Amit Shah. Alanglitum bang athom angbong tong kopine arlo kachingvai so dokok ma. Karbi Anglong ahoi abangke pini Meghalaya aphan kahodai detlo ma. Laso alam abangke pini authority atum alanglitum vaidak alam paklang haihedet kopi apotlo. Ahut pen Pijush Hazarika vangpo, haladak Meghalaya asor pen chingvai chomchompo. Sitame Karbi Anglong asor aphan thangnat pachinine. Pulote lake kopilo alanglitum arlo pine game plan dolang ma. Karbi Anglong, Meghalaya aphan sitame pilo Manipur ason ta alanglitum pacharvoji aphan akematha dokok ma. Laso alamsi pini jasemet sorkar aphan abangke mane arju nangkok. Lasi lahai hui aputhak pini penang an Karbi Anglong social organization atum kosonsi border kacheraikomji ma pu alam penang an kachingvai sai ason sitame do. Sitame neli kipudam kangtung lahenlo. Je dak ahemphu komatlo. Ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council. Lasi ladak ahemphu mate ahem aripo atumsi amethang arat aphan kacherai nangji abangke first and foremost a-duty pusi neli ahin pen abang ningje ingtung. Lapen laso sorkar pen pini Karbi Anglong arat ke pini jokvan kali, mate Karbi Anglong arat aphan pini raikom pi thekthe pu abangsi non abang eklang rong. Lasi mohet Sangti Phur alam sitame ladak isi kacherap ason dokoklo. Je konat non ma illegal mining punon, illegal lahai Sangti kephur punon, Harlong kephur punon, lahai abangke ington nangji. Kedamtang chiklo jon pho throk aphrang, jitu Karbi Anglong Autonomous Council, Assam Government lapen isi laso Mines and Mineral a-Minister alangli dokok angbongsi alanglitum abangke MOU dokok. Company atum pen MOU kedo pen lahai Karbi Anglong aharlong asangti pen penang an ador keso keso aharlong, harlong kelok, harlong ke-er, jo lahai kephurpon, laso jitu alanglitum memorandum of understanding, laso MOU kedokok aputhak sitame nelitum ning samsi. Athe theklonglo, non abangke botor tame isi nangkachelar ason dokoklo. Lahai harlong sangti ko-an abangke phur. Ladak thengpi thengphrang ko-an ma kipi, labangke isi climate change anat sitame vangji. Lasi lahai hui along sitame pini abang ilitum Karbi Anglong methang a-property, methang a-resource amokha jongsi non pen company aphan jong-et pulo tangte, kevangji apor aphan ke ilitum abangke isi kasiksak doji. Lasi konat ma lahai mines and minerals punon, harlong kephur punon, sangti kephur punon, aron re pen kephur abangke ington nangji. Lapen konat ma alanglitum pen kachetok pen klem pusitame haladak adung arai arat aphan abangke pasiksak longle. Lapen jasemet so-arlo aphan protection pinangji. Ladak keduk kelak aso-arlo aphan, keduk kelak arat aphan langplot pen jitu so-arlo abeha keklemji aphan kabor-i atum la sitame ington nangji. Lasi laso aputhak prapjin pen nelitum dak Bokajan Subdivision angkang sitame ladak SDO Civil along sitame memorandum kepiji aphansi nelitum si kemang pon sitame dolo. Choro do baideo.